Сахасер информационный берег Кюнске Тахардың көрегі студия Алексей Семенов Лелебин. Дұрабылырын. Эгиннен Биргебет Республикадағы волонтердар хам сағанларындыңы таңасап тегер сыққа бұрдукшеларын қаңаттылар. Сукке егер 6 тынче гасерге тарғамыт 32 саңа от көжейді. Дальний Восток кекке регионнарыгар олар истерегер сахасергер 90 ардақтақ күндер болаларын күдебі. Республика үрінен анал байына жайкыттыыл ақтырыгар, онына чугас жондыргар тұстақ көме салғанар, сұлыспал ақтыр, онына кейлер жекергеттері дұрубейларын чөлігер түйерер күрігі ағалар. Этиндік өйебіл Республика бағылыға Айсен Николаевке қолайынан олыққа келбіте, ол күрдік жоқызғай көрат нерінгері өлі өхіме, онына нюрба ұрыянларғар чәбдігерер кейінігінен психологтар, психиатрдар, травматологтар, неврологтар, онына датын специалистер өлелілер. Тұстақ көміні опса 300 бөхініз байында сұлыс балақтарға, онына декергеттерін челенлергер, ол егер тоғын әттоғыға өйебіл ұңғылымда. Жәлігер түйерер күрігі қанына олары сіздерінен сасайлының көміскел органдарғар білсен сөп, бұтығынан Сағыр Республикетін үліға, онына сасайлының сайдығы министерің бастығы сол бейәтші Альбина Трубина ехтінерді. Эгиннин Биргебет Республикадагы волонтердар хам сааһаннарындыңы таңа саптигер сыкка оңорон таарар бурдукцияларын каңаттылар. Билигин сыкка ардактан көмүскүр анал таңастары, эми томолгар сумкалары, уонна баарбыт байестерге анал чехоллары, сийиктен көмүскүр гипселер оңоролдар. Мандык тигилери Ростовка бар госпиталга 35 устуканы ыйттылар. 39-у белемнетилер. Бүгінгі күн тұрғынан республика үрдінен 119 ойыр бағара белетінер. Оты боқсуға опсы 796 кейі онына хүлбеттіе техникал өлейір. Аспыт суқаға сақа сергер 11 ойыр отын ұмыр ордылар, суқке егер 6 тыныче ға сергет арғамыт 32 саңа от көжілді. Оты ұтырық суға анан зандировшик аң хүлбалта оны яқ жүрден 2 сөмелеттер үлелерін ұсымая орионығар бұланылдар. Ойыр отапарата контролға тұрар, Құттал Суғават деген ойыр қағыстады министерін сол бейәтші Андрей Коноплев етінерді. Сирен оруға нөлсетуге үйрақтары бұғыттырғанан бұйыл республикаға бастықтың 100 миллион солқыбайдақ үпкөрілінді. Хүрбәбе сылттан бәттіқ Россиярдың 16 миллион гектар сер тұхаттан тағыста. Саға сергер 5-тығынша ға бағына бірғалан тұрар. Онын ағыра қайысқа күттені ақылені ғытарға бұ өйбіл төхі күйіз болуға. Әрдеманды қабағына ақылелері федеріне әрек өметтен ұңырғаншылар, оны дағаны ұғытылы бұт үлі орыскоттақ жағын сабыға туған алдыра. Онтан бұйылғаттан үбі үлі бары неңттен көрір болылар. Үбі лағыңы сірді ағытта қайысылар күтталар, субсидия мелиоративіне үлі ағуын бірғының толуы. Бүрі ұлғын жөккі нәхілегер бұйыл историяға кейлер бәле сыл болар. 30 сыл тұрғырсан қампан нәхілегіттен ғаз тардылан тейді. Ұлы жалтыда сақа транс нефтегаз қампанияның қатары сөбілің түйірсен үлі түмік түркер дейгер кәлілер. 2 түгінші сүйбекке сыл ақсын еліттен сағалаған қампаттан 35 километр тұрар жөккен нәхелегердері ғаз ұтағантар дүйлеті сағаламыды. Олықты ұқтыр бүйірілергер бұйыл күйінгеттен күйік төлен ұғыда тардылын келейді болыр. Оның жөккеттер бұйыл күйінгеттен сағалаған сыл аз жиға күстір күйіктіндіңілер. Бұл ұлықан, сүйін ұлықан бұл сақа транснефти ғаз компания мелеге государственной республикалық компанияда кеңес алалтата, етені ұлыс жағалтата бейіргер өліхен, бейір өйгі ғанағы кейреннер, үкі төгіл бейіге сағылашын елі баттас бұппыт. Онын жабы өлі қамнас. Тоқты үддәқ күйіске тәтіміне ақтық барда дене тек қанады. Білің етемген әлі кейгер күйісті әкілі бары тұрар. Чолан ғаза регуляторыны пұн тұтылынан бәлем, антындыр ебіні ұлыс салырғар, распределителіне ғаза проводы түйері үйлеті ұйдылылар. Опсай протяженныға 11 километр ғаза провод болыр, деревіне ғене ағаты. Меш поселковай ғаза провод Хампаттан әбеғадылы 35 километр. Онын тұм бұйыл бұланға сүйшуан чағына жеғі газопроводтарын тағарын беріктәк бұт, онына ол жәд жәлері бұйыл ғаз отын ұматықтақ бұт. Үлі біт сұрога сентябір кі бүтіқті антон августы бүтіте, үлі ортату бүтірек біттен ханы бұт. 1 июня үлі бара тұрар,
Bir выпусковой комплекстан 700 километр урулан турар, агон тоста межпоселковой магистральный тан ГРПГ керен турар газ. ГРПГ билеген пусконаладочные работы була дуралар. Распред сети билеген 300 даха метр укладкалана. Күнә әйтем повы түргәтәнер. Хеп билеген үлехет участок үлелеген жардан 11 бар. Каста механизатор, каста сварщик. Onu sileştirdiler. Bu kurduk öyle köstürgüye durar. Onun anı köyüngetten nehelik oluğur ona saydıdılar bu tügen John Hardy boluğa. Alexey Zaharov, Sakatir Biniyete, Belüluğa. Jukuskayda kadetler internat oskolaların sana öğrenir korpusların tututa salganar, büyük olan bu sıl bütür deri ulağa kirekti. Tutu kamatın mesletiler biri dalağım Alexey Stepanov bilisti. Alexey Doroba tılı eğe berebin. Алексей Үтөкүнүнүн атыкыдык бу тутуу үрөктөгөн национальный бирөйгүнөн бара турар. Ол курдук аныгы Оскола деп федеральный бирөйгүнөн ыдылган бара турар. Отан бу үрөк кыгата бигора бу курдук 3 мен демене 6 тыган жаттан такка квадраты эннек болар. Итен 2 блокка араксан тутуу барыга ол курдук бастыгы блокка үрөк үрөк месте дигер 200 ого местелер ого корпуга бар болууга итен ого интернатта сүйшүбө местелер эме бар болууга отан бул султалак тутууну барытын пробытыства туз контролуга турар итен отан бүгүнкү күнгө бий кепсети битигер госулуспа сүрүнүр инженер кепсетиге кыттыгар Дмитрий Доробо бу тутуу билиги кайдак бара турары кас кейлелидери бутууна тыкылгасык. Aha, doğruların, tak, bir pek olana aktif olduğu turar, avantaj taksak ki hebar, ülaga, on, bu tabu bastırı etiyaz pek başti bitti, ikizke takkan elder, bastırı etiyaz koştu kutu kutu öyle sağlanma, kırgı kurduk, ikizke bola klat kutu sağlanma, onda bu bütün terkas patin diyecek, primerna on iyi kodun öyle bartın sabah pek. Так, он это не так такой газкет, так вот он, хоть и спешили чагар отопление, вентиляция чагар уже потестик это уже долго уже бар, батарея турбина, потестик это на коридор, белен объект это уже коридор все на выходе сандалдар. А то бу туту материал не тюгар это рейв полока материал хайдагы и хачактан барда бар до билигин. А туту материал не тюгар тохта задержка хох, это он келетурар во время дня. Сеп Димитрийге мактанабын ото бу кыраттык үйрак кыгата тууна сырдатар эби поллаха бу үйрак терилтетиге 8 класс 11 класс кыды ол алар үйренелер ол курдук багалактар республика хая баган мунугутта келенден манна жин чакчы эркийлиге уарылдан өй сана күйс оготтуна бардын итене байына жайга бардын манна ахаллар тургуталлар ото манды кылгасы ете кан тобанна кыжыкты байына услубия алар ол курдук эрезим хасерда аңыттан хагалан барда манна көрүлөр. Kadiyede oskolatın biter bit oğullar ügüs ügüslere ota bu bayanlar salaha kiyden üleliller itiyenle baharına çağızka itiyenle bıhır suluspağa emeğe kiyden siti ilaktik üleliller. Ondan bu nina ota tutuğa tönnen öşü bir de terevi pollaka bastakı okulata aksınlı ıgı aspıçılga uğrullu buta itiyenle bu kendime barga bar bu ebiyektiri korer evi pollaka bu manna erge masçiyle tutup turbuttara ol tutuğlar altı onus bir onusılaga tutuldan bilgin ondan bir yemelere kelle diye kaçıp. Ondan bonlugar ondan bulan bu itinan barıta manna sana tutuğlar tupsağa tutuğlar bulakla bar bu doktora ondan oğlar but olanlar bud manna etleri kandırın çepdiği diyektirege. Ota bulan bu hitin bu manna ton bu sıl aksın yetigar tutu barıta tümükten yekte ondan toğalar sana topsağay diyeğe kilenler siti ilaktik üren yektire. Ol kurduk manna 200 oğa uyulluğa takayıldığa. Manan ihtinlerimin tümüktübün Alexey. Alexey ihtinlerin hiç maktanabın. Спорт адаптивне көрүнгөндөргө Спартакиада быйыл амага болгон доробилерден качыкта жөн үз бөлө карарлан көрөктөйүктөр. Сүйөктөрүн уктары ылжар кухагынын иштер онун көрөлдөрү мөлтөн жөн каз бидди көрүнгө уратып рабылдан кетселер. Олорун эре волейбол уктары, добатты уктары, чепчик атлетикага остол тенигер бул жандан нытыга бастыгы баар уктары. Усалдан хаманда да кайда белемнемитен келе сүрөткө сырдатабыт.
Lihir kurduk yağınnağ, meçekötü gürügü Margarita Alekseyeva mağaya tüyen baran balatça ırağı kıratır. 4 sıllağda Jakuskayga adaptivnay sportka Respublikatağı Spartakiyadağı üyüs kördürüde itinneğar semey etim. Kürahtehige suyuaktere ğılbjar, kamsınanlargan meydeder John Kirseller. Olanere üs, turanere 4 kileleğe bırakallar. Etirari uluska inbender suğunan yedronu beydere oğustan. Жарыктаналар. Биттет кыйкыттык тақпыт. 2 олорон эрен пода динер и 2 туран эрен. Онны боллагына элбек классификацияны баран колороманны классификация кластарга аракчалар. Колор бихи бу туран эрен туран эрен брага ханга бихи колора классификация бит икемиткен аңгыманы хаҗа пода стоеди. Аммага болар инвалидтер улахан күрәктегилергер үз алданнар командалары теринен белем үгене. Çağı battanatın kıtta duobat xonutugar onyu sağlanır. Duobakka mülteğtük ister iki erkeği onna bir jahtar kıttıgan. İnekendi Burnaşov sağa sağlatçıları erçiyer. Xolkutuk ıksabakka 5 aşkaların xaya tüspekke kenglik tutan onyur albahı bağılan diyen sübelir. Ekspertikayet bir ömür tühebi olarak bu soka primiyenle çağın kundu olarak bu bir kiha. Tahtya tahtu büyüdü bu. Onun tümünde diğerden duvakka elbe hattı. Tuhta klasa döngü. Sana ne açıdı gıcı iki birim ava ayat yakınlandı. Meşik sekin ünü ürük yüreyen voleybolistler sıdıdı kirseller. Hamandağa aksiyalar. Bir destere çekeyen durubiyel ah bolar. İki keyi solbukka onyullar. Onnağalar süyüaktere mültöktür. Victoria Afanasyeva atağın ölürün operasyalap pıdı. Onun hamandağa kiren uusaldan çeyin kümske yeğen. Biyel hamanda büt ular ibüt, sanat ibüt iller. Uruku kıttı bütsalar dağar olayın biyel nastroi büt küste. Jarık emek üstler, çöbetik bir hediye üyeler, paydaşkalar, administrasya, ulus administrasya olur. Bu zal im predestavlaya dama çöbetik jarıkları hediyevet. Kim küstler, cülurga cülurdağ, itiyenne jarıktağ, kıyıga sotanır. Olihin künnete erçinden, ammağa terinen oğustan barıqtıram. Екатерина Мосова, Владимир Копырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Күне жылык атан көрөчүлөр Сотору кеминен өссө күйүскө каллан итиеден сабаглыйлар. Ол күрдүк дойду Европа тинагы согору багар 39 градуска тийе куяс болу. Аны таанан Сибир согору өттүгөр 2 күн устата 90 ардак түен уга барыктан сөбден сылыктылар. Аны серге этиң нак со күндөгө хүлбө метрага тийе турган тылак болууга ден мектелилер. Маннык күн жыл сахасерен Магадан облагынын накка барыскы крайыме карыяга. Күн ыскы сонун мөтединдик көрсө кадери.